Аҟәа иахьаҵанакуа иахьазы аус руеит ахәыҷбаҳчақәа 13. Урҭ рахь азеиԥш гәаҭарақәа ирылҵшәаны, анормақәа зегьы инарықәыршәаны аус зуа ҳәа иалкаан Гәындеи Алиаси. Аԥышәа змоу, адырра змоу ҳахәыҷбаҳча анапхгаҩцәа, сгәы иаанагоит, иацы инаркны аусура шәаналага, иҳагу иҳабзоу ҭаацәашәала аицәажәара, убри агәаҳәара иман ақалақь ахада, бзиала шәаабеит, ирҵауланы шәара шәџьабаа, ҳара ҳџьабаа уск акәны еицҵаны иҟаҳҵо аус наҟ иацаҳҵаразы наҟ-наҟ ҭаацәашәала аус ҳуп. Аиԥылараҿы иқәгылаз ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәа иазгәарҭеит еицеиԥшу апроблемақәа шрызцәырҵуа. Иаагозар, аӡыцрыҵ мҩангагақәа русура хьысҳауп аҵараиурҭақәа реиҳарак рҿы. Иара убас имҩаԥгатәуп акапиталтә ремонт, уи адагьы авентилиациа азҵаара шьҭыхын. Зегь реиҳа иуадаҩу аҭагылазаашьа ыҟоуп Аԥра ахәыҷбаҳчаҿы. Уаҟа акыр шықәса аремонт ыҟам, иԥсахын ахыбра мацара. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарала иреиҳау хәыҷбаҳчоуп аҳабла ҿыц еиҿкаау Аччабжь. Араҟа 11 гәыԥ азыҟарҵоит. Сынтәа зны аканализациа азыҳәан апроблема ӷәӷәа соуан, Горстрой ааины иҟарҵеит. Асҭанда Зауровна даан илаҳауан, фыҩноуп, избанзар абри асифонқәа реиԥш иқәдыргылоу, убри ишиашоу аканализациа антәи араковинақәа рахь иааиуеит, иаанызкыло ҳәа ԥынкыла амаӡам, актәи аетаж аҟны убри аҩыза хәыҷык апроблема ҳамоуп. Ахолодильникқәа ҳамаӡам, ара ирдыруеит зегьы, иацы исызнаргаз ашәыр, иацы исызнаргаз, инсыдыскылоз иҷыгәӡа иҟан, иахьа мискак азна абрикос касмыжьыр ада ԥсыхәа амоуит. Аҵараусбарҭа аметодист хада Аза Кәарҷиа ахәыҷбаҳчақәа разымхара шыҟоу азгәалҭеит. Аԥхьаҟа урҭ рхыԥхьаӡара аизырҳара азҵаара шьҭыхын. Иахьазы ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәоит 2202-ҩык. Анорма акәзар, 1775-ҩык роуп ирыдыркыларан иҟоу. Уаанӡа ҳалаҳаркуазар, уажәы аркышьа ҳамаӡам. Избан акәзар, ҳазҭагылоу аамҭаҿы ахәыҷқәа убри аҟынӡа инаргеит, еизааигәангьы ҟамлароуп рҳәеит. Ари ахәыҷқәоуп, 6 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа, 4 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа, ари аҭагылазаашьа, ҳәарада, ҳзыҟаҵаӡом. Адкыларагьы иахьынӡалшо иҳармаҷроуп. Арахь арзаҳал зҩыз рацәаҩуп. Ишԥаҟаҳҵо, сыздырӡом. Альгот ҳәа иҟоу змоу урҭ хазы ишьҭуа, ахәыҷы рацәа змоу ҭаацәа рҟынтә иалаҳхуа, абасала ҳахәаԥшуазар акәхап сынтәатәи ҳарзаҳалқәа. Аиԥылара алахәылаҩцәа аԥсуа бызшәа аларҵәара апроблема ҭакԥхықәрала иазнеит. Уи аԥсуа гәыԥқәа рыдагьы, аурыс гәыԥқәа рҟынгьы хымԥада ишрыдгалатәу атәы рҳәеит. Аза Кәарҷиа хаҭала аус здылуаз ашәҟәы адац иахьатәи аамҭазы ахәыҷбаҳчақәа реиҳарак рҿы ахархәара амоуп. Уи ала еиуеиԥшым амилаҭқәа ирыҵанакуа ахәыҷқәа аиҳабыратә гәыԥқәа инадыркны аҵара рҵоит. Абри адац апрограмма даара ибзианы аус ауеит. Аиаша ҳҳәар, абра абыржәы убарҭ ахәыҷқәа аԥсуа чысгьы рыздырӡомызт. Аиаша ҳҳәар, раԥхьа абри аҟәыд иабысҭа ианраҳҳәа, ҳаҵла ирфоит ҳәа иалагеит. Убригьы иднарҵеит дара аԥсуа чыс. Ещё я, будучи депутатом Народного собрания, вот, мы много раз обсуждали, потому что нам всё-таки, кроме стандартного и базового образования абхазского языка и абхазской литературы, надо всё равно разговорный вводить для других национальностей. Потому что если мы хотим добиться, чтобы в нашей стране говорили на абхазском языке не только там, общаясь друг с другом, там, одной национальности, чтобы другие национальности присутствующие могли участвовать в беседе для общего развития. Здесь должны быть как минимум две программы, а то и больше. Стандартная, то, что есть у нас, и это и школ касается, и разговорная для тех национальностей, которые, ну, дома вообще не слышат, да, абхазского языка. Аҟәа ахада Беслан Ешба иҳәеит, ҩаԥхьа имҩаԥгахо ахәыҷбаҳчақәа ринспекциа анаҩс ирыԥхьагылоу апроблемақәа рыӡбара ишалаго. Вы будете знать, когда, в какое время, за какую проблему мы возьмёмся. И понятно, что сразу всё решить мы не сможем, но мы точно будем двигаться в этом направлении. Вы за это даже не переживайте, как говорится. Те возможности, которые у нас будут, они, значит, будут направлены, конечно, на эти мероприятия в первую очередь. Всё другое можно, может потерпеть, да, но условия для наших детей должны быть созданы наилучшие. Ҷыдала иалкааны иалацәажәеит ахәыҷқәа рыфатә, уи еиҭахәаԥшхоит. Аиԥылара лкаа ҟаҵо Беслан Ешба иҳәеит, ахәыҷбаҳчақәа рҟны згәы бзиоу, рықәра иаҵанакуа адыррақәа змоу ахәыҷқәа рааӡара хықәкы хаданы ишыҟоу. Иазгәаҭатәуп ахәыҷбаҳчақәа рахь ахәыҷқәа рыдкылара шымҩаԥысуа август анҵәамҭазы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы.